Mbola tsara atsika jiaby ialatsiny fa impody ely ambohi-piona agnaty koa. Za eto zegny mikoragna mpanao politiky, za tsy mivolagna hoe mpitondra am-perinasa, tsy zay le mpanao politiky volagniko eto. Fa ireo jiaby manao politiky na mpanohitry na mpomba fitondrana, ireo samby tsy faly tamin'igny vidéo nataoko fankasitrahana sy fankaherezana ireo namagna diaspora zay mivohy io raharahan'ny fédéralisme io. De io za hoe nino ma raha tsy mahafaly anareo? Za tsy raha nandeha nivolambolagna anareo, fa za nandeha nivolagna état central. État central zay koa ny havako efa ela ny CNJ. Depuis 1960 en état central atsika. Jusqu'à niany. État central fora nivolagniko tamin'igny tsy tsara ho za. Ary mariny, izy moa tsy za nivohy koragna io voalohany fa ireo zanakatsika, rahalahintsika na bavitsika ivelany agny, ireo nahita voalohany hoe atsika koa mipetraka amin'ity état central ty fo tsisy raha manjary.